Ay, mi hijita. ¿Lo veían? ¿Lo Va para arriba ya. Va por al cielo. Lástima que no se ve cuando muere. Falta la mitad ahí, un pedacito y se muere de punta. Ya la tuvo. Tenía miedo, él se bajó. Está guardando las cosas. Ahora. ¿Ves la bola pequeña? La bolita pequeñita abajo del avión. Mira cómo vuela ya, mira. Lástima que no se ve.